Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim hazırlamış olduğum ve hemen hemen tüm örneklerde kullandığım verilerdeki değişkenliklerin sonuçlarını göstermeye çalıştığım sayı üretme formüllerini nasıl hazırlayıp kullanabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Peki bu formüller neden ihtiyaç duyarız? Olur da sizler de benim gibi bilgi aktarımı şeklinde verilerdeki değişkenliğe göre sonuçları gösteren örnek çalışmalar yapmak istediğinizde ve random yani rastgele üretilmiş benzersiz sayıları kullanmanız gerektiğinde bu formüllerden faydalanabilirsiniz. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için her zamanki formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Burada birçok farklı şekilde sayı ve aynı zamanda tarih üretiyoruz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için direkt sayfa 2'ye geliyorum. Ve şuraya ilk etapta Shift eşittir S diyorum. Ve şuradan S sayı üret. Parantezi kapatıyorum. Enter. Burada S sayı üret formülü bize 0 ile 1 arasında ondalıklı sayı üretiyor. Bunu aşağı doğru çektiriyorum. Yine yan tarafa Shift eşittir S sayı üret. Parantezi kapatıyorum. Çarpı 10 diyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Ctrl R ile yan tarafa formülümü çektiriyorum. Çarpı 100 diyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Ctrl R çarpı 1000 şeklinde sayımızı ondalıklı sayıdan kurtarmaya çalışıyorum virgül atlatarak. Yine Ctrl R diyorum. Şunu siliyorum ve şunun başına tam sayı formülünü koyacağım. Burada parantezi tekrar kapatıyorum. Enter. Tam sayı formülüyle virgülden sonrasını kaldırdığımız tam sayıya çevirdiğimiz için sadece 0 görünüyor. Biz burada S sayı üret çarpı 10 diyoruz. Ondalıklı sayıya 100 dediğimizde yüzdelikli, 1000 dediğimizde ise 1000'e kadar olan sayılar üretiyor. Peki bu formülü kullanarak yüzdesel veriler alabilir miyiz? Evet. S sayı üret diyorum. Parantezi kapatıyorum ve bunu yüzde olarak şuradan seçiyorum. Buraya shift eşittir diyorum. Şunu seçiyorum. Ve bunu yüzde olarak gösteriyorum. Şimdi başlangıç ve bitiş değerlerini kendimizin verebileceği formüle bakalım. Bunun için de tüm örneklerimde kullandığım rastgele arada formülünü kullanacağız. Mesela 200'den noktalı virgül 2000 ne kadar olan sayıları görelim. Peki bu formülü küsuratlı yapabilir miyiz? Onu da şöyle yapacağız. Ctrl R ile şunu aldım. Hatta şöyle yapalım. Bunu 1 yapalım. Şunu da 1000 yapalım. Buraya artı diyorum. S sayı üret. Parantezi kapatıyorum. Enter. Artık S sayı üret ile birlikte virgülden sonrasına sayı eklemiş olduk. Şimdi rastgele arada ile birlikte yüzdelik yapalım. Shift eşittir diyorum. Rastgele arada 1'den 1000'e kadar diyelim. Parantezi kapat. Yüzde işareti. Şuradan da yüzdeyi seçiyorum. Peki virgülden sonrasını yüzdelikle yapalım. Şunu alıyorum. Kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Şunun arkasına yüzde diyorum. Şunun arkasına yüzde diyorum. Ve yüzdeyi seçiyorum tekrar. Tabi şu şekilde sıfırları sola doğru alıyorum. Burada aldığımız zaman herhangi bir şey görünmeyecek. Sadece sıfır olarak görünecek.
Son olarak da rastgele aradayı kullanarak tarih üretelim. Buraya şöyle yapıyorum. Shift eşittir diyorum. Tarih formülünü kullanacağım şu şekilde. Yılı yine rastgele arada diyeceğim. Yıl aralığını ben kendim vereceğim. Örnek veriyorum. 2000 ile 2023 diyelim. Parantezi kapatıyorum. Ay'a geçtim. Ay ise yine rastgele arada diyelim. 1-12 arası olsun. Yine noktalı virgül. Gün diyorum. Bunu yine rastgele arada diyeceğim. Bu da 1 ile 31 olsun. Parantezleri kapatıyorum. Enter diyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Ve formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilerin sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.